Kardom Ruplin sari ke langra do ana phanta pininang litumpan isi birta ke mesinang ke wanpi lake non 30 December ni dipu rong cleared up auditorium hall near Karbi market along 5 p.m. pen Karbi Anglong Moms Dancing Star season 4 grand finale dopon po lasika tuk kawita lang don lonang paya tum mate mom sa tum Karbi Anglong mom sa tum tanon ke kikandat hek pik piklong manghudun memean an Lasika tu kawita lang don lo na lapen non Karbi Anglong Moms Dancing Star president ke ake hai singja tiso lapen secretary ke ake hai PRT Chinthong pi lapen advisor ke ilitu masi Sir Tuliram Ronghanga chor ake hai pi kacheteron pi alang lipan ni admire pi anate alang li ke jongjong sitame inot dancer lapen sports person lapen non paya tumpan Karbi Anglong mom sa tumpan da puan ke japon thega pot lapen isi birta ke medo thulang lake non Karbi Anglong Kids Dancing Star season 2 grand finale ta hula sorni 30 December ni matsi dopon po 5 p.m. pen adim ta dipu amalo rong cleared up auditorium hall near Karbi market lo asikat tu kawita chi tong don lo na lang don lo na ningarong chi pi don lo na